Norok nugwi mankha na oro swijak Jonojati Boys Hostel, Mongkha Baijalbari rung nokni je chwlarokni hostel. Tiprasa tongmani oro wngkha tabuk Jonojati wngkha, norok nugwi mankha na chini bumungrok swlaijak tongo, Tiprasani bumungrok bahai khe divert wngwi tong. Tiprasarok oro sijaknani jora sopaikha, norok uansuk naibaidi. Chini lukurok identity no tamo wngnai hinwi sao. O identity bai tamo wngnai hinwi sao. Phiyaba o identity se dophano hayung sakao sini rwui mwthangwi tongo. Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo, ang Chengya Tiprasa, camera tongo Watwi Tiprasa. Chwng tini phai sobaijak Mongkha RC Ghat ni o 26 constituency ni bisingo, mo Baijal kamio. Nwng nugwi mankha na oro police station kwtal tini inauguration khaimani. Phai chengwi riphaikha Tripura ni CM Doctor Manik Saha tei Tribal Welfare Minister borom gwnang Bikash Debbarma tei oroni borom gwnang MLA Ranjit Debbarma. State government rokni yaktwi norok mo hai khe kwbangma not only police station, kwbangma department ni tei hamkraini bumungwi tini state government rok ADC o mo hai khe riwi thoki tongo. Mo hai kheno je ADC mamano hoitono Congress party wngthung, CPM party wngthung, dabo BJP party rok wngthung, ADC no komor rina bagwi, powerless khaina bagwi rang burung burung rinai, hingke police station simiya, ma khe kwbangma department ni hamkraini mungwi borok khuluk phaikha agini simino. Ma khe thokogwi illegal babe chalogwi tongo state government rok. Toma BJP party wngthung, CPM party wngthung, Congress party wngthung, borok bebak se same. Hingkai norok nugwi mankha na oro Tiprasarokni bagwi je boys hostel khulukmani, rungnokni je tongwi porijaknai abo hai nok oro tangwi riphaikha. Nai tongnai lukurok, chwng India bai merger wngmani swkang, chini bubagrani jorao chini Tiprasarok chwng baithang bwchai phainai abo hai dopha o Tiprasarok. Norok nugwi mankha na oro Tiprasa tongmani jonojati khlai sukha. India bai merger wngmani yangulo Congress rok phano swnamkha, pahari adibasi rok hwnwi, giribasi rok hwnwi chini Tiprasa no. Aboni yangulo CPIM party 35 year o tribal upojati khlai sukha. Dabuk hwnkhe o BJP hapangni jorao dabuk tamo khlaikha chini Tiprasa dophano jonojati khlai sukha. Chini sinimung India bai merger wngmani swkangno tongo. Bubagrani jorani simino chini dopharok sak sak baithang o hano chalogwi phaimani, Tiprasano naikolwi phaimani chini bubagra song. Phiyaba chwng tini jora tei tamo nukha, belai kha khamo takhurok bukhurok. Chini je political thwngnairok, thwngkwrwng hwnwi thwngnairok, politician wngsukya kho takhurok bukhurok. Kubui kokno ma sao lukurok, nugwi mankha nai hi. Tini inauguration khaimani, Chief Minister phaimani, tei chini borom gwnang minister rok tongmani norok nugwi mankha na ani yang. Develop ni bumungwi, hamkraini bumungwi, Congress party rok, CPIM party rok, dabuk khai BJP party, hamkraini mungwi, hamkraini bumung bai kwbangma mohai khe khuluknai, mohai khe riwi phaikha. Congress hapang tongphuru bo mohai khe khulukkha, CPM hapang tongphuru bo mohai khe khulukkha, hamkraini bumungwi norok chalok manglak hwnwi chini ADC no chalokna bagwi, sokomorna bagwi chini ADC o hap habwi kwbangma hamkraini bumungwi police station khulugwi tongo, mohai kheno khuluknai, forest department ni hwnwi khuluknai, kwbangma bedekni chini state government rok mohai khe khuluk khulugwi ADC no bwtharwi sokomorna nai tongo. Mo ang sejai samaya, mo ani kok ya. Norok nai nai di o Sixth Schedule Constitution no already chwngno swkango no separate khe rikha. Chini je political thwngnairok, thwngkwrwng hwnwi thwngnairok, tini jora twi chini MLA rok politician wngsukya kho. State government rokno ADC no naikol rimani bagwino Tiprasa dophani bumungno nahana di. Jonojati hwnwi pharkha. Tam khlaikha, Congress rok tam khlaikha, norok muitu khainai di. Adibasi, pahari, giribasi rok hwnwi pharkha. CPIM party rok pharkha 35 bosoro tribal upojati rok hwnwi. Dabuk khai jonojati. O bumung se chwngno manya khai tonio lukurok. O bumung se chini odhikar no kasuwi tonio. Mohai bumung phari se borok raja chai tongo. O bumung se Tiprasarokni odhikar no manthai rio. Manthai man rinai. Phiyaba o bumung no kunu phano nangjakya, kha phano nangjakya. Chini MLA rok bui je bumung pharmani abono gosiwi nahar tongbaikha. Belai lachima sijak chini Tiprasa twiphang hwnwi tongnairok. State government bai ADC ni kunu mungsa phano halok tongna nangya takhurok bukhurok. O ADC ni meaning norok uansugwi naidi. Autonomous District Council, o autonomy tongo aro. Self governance hino, sak sak chaloknani ha hino. Sabo chalok sinai, tini norok jodi state government rok mohai khai ADC amchaio develop ni bumungwi, hamkrai ni bumungwi mohai khe ri tongkha hwnkhe. ADC ba natural death se klaijak. ADC o CM, EM, MDC rok tongo. Borok hwnkhe ba achugwi tongma kha bwle. O Sixth Schedule mani abo belai kwrak, a kwrak ni bagwi no tini jora twi Congress, CPIM tei BJP rok swbaina mang nai tongo, durbol mang khlai tongo, hamkrai ni bumungwi mohai khe kwbangma khuluknai, kwbangma department ni phaisinai, sudu police station simiya, kwbangma o Tripura hao hamkrai phunuknai rang bo lukhlainai. Chini bubagra song tong phuru chwng sak baithang bwchai phaio. Tabuk khai borok riya hwnkhe chwng bwchai maya. Chini administration power tongo. Sixth Schedule Constitution ni paragraph 4 o norok nai naidi takhurok bukhurok. Sixth Schedule paragraph 4 o norok khuk tangwi nai naidi srai srai. Administration of justice ni power. Police station khuluknani, court rok khuluknani bebak no tongo. Ang guarantee sao, keba yar kiching khana nangya. CPM party, Congress party, BJP party bai yar kiching khana nangya takhurok bukhurok. Chwngno jonojati ta hindi hini saka hwnkhe chini odhikar jephuru mano. অনেকে বলে, এই রাজ্যে উন্নয়ন হয় না, যারা অন্ধ, যারা দেখে না, তারা বাইজালবাড়িতে এসে দেখো। আমাদের মহারাজ একদিন এখানে এসেছিলেন, উনি এখানে একটা এলাকায় ভিজিট করতে গিয়েছিলেন। আমাকে রাস্তা থেকে ফোন করে বলেছিল, "टाइगर, क्या किया है रामचंद्र घाट में, ये क्या रास्ता बनाया?" প্রাণপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী, জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী, kha gwnang mukhyamantri ni bagwi norok jotono phan khaiwi yapha khulumna bagwi ang koio jotono. Chwng tini belai tongthogo, chini imang tini mukthang wngkha. Ei Ramchandra Ghat ni bagwi mo masono tei kaisa Eklavya School opening khai tongo. Chini yakni, chini sir-ni yaktwi Ramchandra Ghat chini Ampura o mwswk khai development wngo norok khajani takhuk tei bukhuk song. Tei ani Bidhan Sabha o sir-no sanma logi logi no duita outpost ano pass kharika. জাতি ও জনজাতি অংশের ভাই ও বোনেরা, মুখ্যমন্ত্রী জনজাতি বিকাশ যোজনায় 2024-25 অর্থ বছরে 2073 জন জনজাতি পরিবারকে 25,000 টাকা করে আর্থিকভাবে সাহায্য করা হয়েছে। 2024-25 অর্থবর্ষে রাজ্য সরকার এই টিটিএডিসিকে বাজেটের বাইরেও আমরা অতিরিক্ত 169 কোটি 82 লক্ষ টাকা প্রদান করেছি। আমাদের 2025-26 অর্থবর্ষে টিটিএডিসিকে মোট 860 কোটি 28 লক্ষ টাকা এখন পর্যন্ত দেওয়া হয়েছে, বন্ধুগণ। শুধু তাই নয়, এখানে বিভিন্ন দপ্তরের যে আমাদের যে tribal sub plan, সেখানে 7,148 কোটি টাকা, সেই ব্যবস্থা আমরা এখানে রেখেছি। সেইগুলো 7,148 কোটি টাকা সাবপ্ল্যানে সেই জনজাতি এডিসি এলাকায় সেগুলো খরচ করা হবে। এবারের বাজেটে যারা জনজাতিদের যে সংস্কৃতি, বাদ্যযন্ত্র, সেগুলো যাতে হারিয়ে না যায়, এগুলো যাতে এক্সটিংক্ট না হয়, তার জন্য যাতে কর্মশালা হয়, এর জন্য 3 কোটি টাকা এবারের এই আমাদের যে বাজেট হয়েছে, সেখানে সেটা রাখা হয়েছে। তিনটি 100 শয্যা বিশিষ্ট এসটি হোস্টেল আরও স্থাপন করা হবে। 50 শয্যা বিশিষ্ট আরও সাতটি নতুন এসটি হোস্টেল স্থাপন করা হবে। বন্ধুগণ, বলে শেষ করা যাবে না।